Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥсуа бызшәа аҵаразы азнеишьа ҿыцқәа зныԥшуа арҵага шәҟәқәа ҭыжьны араионқәа рышколқәа ирзоунажьит. Актәи акласс аҟны изхысуа анбан иаццо аусуратә тетрадқәа. Иааҳакәыршоу адунеи арҵага шәҟәы иаццо атетрадқәа иара убас раԥхьаӡа акәны иаԥсуам ашколқәа рзы аҩбатәи акласс аҵаҩцәа рзы ашәҟәи уи иацу аусуратә тетрадқәеи. Аԥҵаҩы, аметодист Ада Кәарҷелиаԥҳа. Сазааҭгылар сҭахын, аԥсуа бызшәа еицаҳҵап, аԥсуа бызшәа аҩбатәи акласс азыҳәаны аметодика ҿыц ала еиқәыршәоу, истандартым, ҳарҵараҿы иҟоу азнеишьақәа, знеишьак ала иҭыжьу ашәҟәы, иара ашәҟәы еиԥш иацуп аусуратә тетрадқәа, аномер 1, аномер 2, секторла ишаны, ҳгәыӷуеит, ашкол хәыҷқәагьы ргәы иахәап ҳәа, избан акәзар, ашәҟәы иахьатәи аамҭа азыҳәан иақәшәо асахьақәа рыла, иара асахьақәа реиԥшгьы, иара ахәыҷы изнагашьа ирхәмарны, азнеишьақәа рыла еиқәыршәо шәҟәуп. Убри аҟнытә арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы ргәы иахәаны, аԥсуа бызшәа аӡыргараҿы, арҿиараҿы цхыраагӡа бзиа ахоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит. Тиражла ҳазааҭгылозар, иара Ада Кәарҷелиаԥҳа лышәҟәы аҩбатәи акласс аԥсуа бызшәа еицаҳҵап, уи ыҟоуп ҭыжьымҭа 600 цыра, иара аусуратә тетрадқәагьы ашәҟәы иақәшәо, нас ҩ-номерк шысҳәаз еиԥш, 600 цыра ыҟоуп, иааидкыланы иаҳҳәозар, 1200 цыра. Егьырҭ ашәҟәқәа ртәы ҳазааҭгылозар, уи анбан ацхыраагӡа аусуратә тетрадқәа ыҟоуп 3000 цыра атираж, ҳазну адунеигьы ыҟоуп 3000 цыра атираж. Иахьагьы аусура иалагахьеит аспециалистцәа, аминистрра аспециалистцәа амаҭәарқәа ԥсышәала реиҭагара азыҳәаны, еиҭагам, еиҭага ашәҟәы аиқәыршәара азыҳәаны иҟоуп, ҳәарада, еиҭамгакәа, аха арҵаҩцәа ргәацԥыҳәара иабзоураны, рпатриотизм рызнеишьа иабзоураны, иара ахимиа, абиологиа иаарту аурокқәа ԥсышәала ианымҩаԥырго, изныкымкәа аминистргьы далатәахьеит, ибахьеит, ҳәарада, ари даара ухызхша, убас иманшәалан, ибзианы имҩаԥысуеит иара химиа маҭәароума, биологиоума, узҳәаз еиԥш, ҳәарада, уи азҵаарагьы иқәнаргылоит аминистр аҿаԥхьа аԥсуа школқәа зегьы аԥсышәала амаҭәарқәа рызнагараҿы, иара уи адагьы, иара ус аиҭагара мацара акәымкәа, азнеишьа ҿыцқәа. Ашәҟәқәа ршара азгәаҭан аҵара шықәса алагамҭазы ахаԥкрақәа ирыхҟьаны Урыстәыла ашәҟәҭыжьырҭақәа ркын аусура изныкымкәа еиԥҟьон. Аԥҵаҩцәа аус адырулоит классцыԥхьаӡа ирмариан аԥсуа бызшәа арҵара иазырхоу ашәҟәқәеи аусуратә тетрадқәеи рҭыжьра. Араҟагьы аминистрра адгылара рнаҭоит. Хырхарҭа хаданы ишьҭыхуп акыр шықәса аԥсахрада ахәыҷқәа аҵара зларҵо арҵага шәҟәқәа. Аклассикатәи ҳаамҭазтәи аҩымҭақәа рыла ихарҭәааны еиҭарҿыцны реиҭаҭыжьра. Хәарҭара аҵаны ирбеит ари аԥшьгара ашәҟәқәа здызкылаз арҵаҩцәагьы. Ҳазхәаԥшыша ашәҟәы ахьҳауз, убри даара игәахәагоуп. 11 школ ыҟоуп ақалақь аҿы аурыс школқәа, ахәыҷқәа рацәоуп, А, Б, В, абас еилаԥсаны аҩбатәи акласс ахәыҷқәа рацәа ҳамоуп. Иахьа уажәраанӡа аҩбатәи акласс азы иҳамаз атемақәа ракәын. Ҳҳәап, темала арҵаҩы ихы дацхраар акәын, иԥшаар акәын. Уи атема иақәшәо асахьа, атема иақәшәо ажәа, анбан, аҳәо, арцәажәага аус адуланы, абас ахәыҷқәа ирызнаҳго, арҵаҩцәа зегьы еиԥшӡам. Аӡәы иаҳа бзианы лхы дахәоит, аӡәы илылԥшаауеит, егьи илзыԥшаауам. Убас ауадаҩрақәа ҳаман, убри аҟнынтәи ари цхыраагӡа ҳасабла иӷәӷәоу шәҟәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ԥхьаҟа ласцәа иаҳнарбап. Аԥсуа школқәа рҿы иҟоуп ашәҟәқәа ҭыжьны, анбан ашьҭахь ицо ашәҟәқәа аԥсуа школқәа иаҳа ирымоуп цхыраагӡа, нас аԥсуа школ аҿы аԥсышәала уанцәажәо аилкаара анумоу, уа ухы иаурхәо ашәҟәқәа рацәоуп, ухы иаурхәар уҭахызар. Уаҟагьы нас иахьа аамҭа иақәшәо еиҿкаатәуп, нас атемақәагьы еиҭахәаԥштәуп. Сахахәаԥшуа аԥсуа школқәагьы аурыс школқәагьы ашәҟәқәа еиҿырԥшырны зныкымкәагь сахәаԥшхьеит. Уаҟагьы ажәытәра иаганы иҳамоу атемақәа рацәоуп. Уи аҭоурыхала унавсны узымцаргьы, ибзианы аԥсшәа зҳәо рҿы аиҭаҳәа ҳасабла урзаԥхьаны аҵакы аҳәаны ԥхьаҟа уцаны даҽакы удугаларгьы ҟалоит, аха аамҭа иақәшәо хәыҷӡак иԥсахтәуп атемақәа. Иахьатәи ахәыҷқәа аинтерес роур азыҳәан, иахьатәи аситуациа иақәшәогьы хәыҷӡак иалагалатәуп. Иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа ҿарцәа, иҳамоуп аклассикцәа, урҭ рҩымҭақәа зегьы иалԥшааны, иалхны иҟаҵамгьы рацәоуп. Ицәгьоуп, аҵара цәгьоуп ҳәа ҳара ианаҳҳәа, ахәыҷы изаҳа зынӡа ицәгьахоит. Ицәгьаӡам анеишьа азнагара. анагашьа уақәшәозар, еиларшәшәа уаԥхьа иқәу ашәҟәы ухархәашьа удыруазар. Убарҭқәа зегьы амҩа ҳақәырҵап ҳәа сгәы иаанагоит, знапы алаку зегьы рышҟа аҳәара ҟаҳҵоит, ҳара арҵаҩцәа иҳалшо аҿы иҳашәҭо зегь ҳхы иаҳархәоит, еилашәшәа ахәыҷқәа рзыҳәаноуп аус заҳуа, адгылара аншәаҳҭо алыҵшәагьы алҵп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷы агәазыҳәара имоукәа ашәҟәы даԥхьаӡом, ҳазегьы иаадыруоуп, убри аҟнытә шаҟа сахьала иҩыџьоу, шаҟа рхәмарран еизнаго, иҳәарада, цхыраагӡа бзиахоит ҳәа ҳахәаԥшуеит, иара уи аганахьалагьы, иара аурокқәа рызнеишьа, рызнагара аҟны Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр еиуеиԥшым атренингқәа, амастер-классқәа, онлайн-конференциақәа еиҿнакаауеит, арҵаҩцәа еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аконференциақәа рахь ирышьҭуеит. Ахәыҷы иибаз, иаҳаз ауп ишьҭикаауа, иахьатәи аамҭа азыҳәан аусмҩаԥгатәқәа азыԥхьагәаҭаны иоуп иара аминистрра аҩныҵҟагьы иаҳҳәап, иара YouTube канал аԥсышәала мацара ицәажәо аҟаҵара, авидеоурокқәа ԥсышәала рымҩаԥгара, амаҭәарқәа зегьы аклассқәа цыԥхьаӡа авидеоурокқәа рыԥҵара азыԥхьагәаҭаны иоуп, уи аганахьалагьы аусура иалагахьеит аминистрра аусзуҩцәа. Иазгәаҭатәуп иахьатәи аамҭазы ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҿы иаԥсуам ашколқәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишырацәоу, аԥсуа школқәа раасҭа убри аҟынтә иаԥсуам ашколқәа ирҭало аԥсуа хәыҷқәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥсуа бызшәа ахархәара аҭара, амҽхак арҭбаара, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа рызнагара армариаразы иазԥхьагәаҭаны иамоу ауснагӡатәқәа рацәоуп. Урҭ аларҵәара роуеит ҳазҭало 2022 шықәсазы. Асҭанда Оҭырԥҳа, Сасрыҟәа Гәахаа, «Амш» ахҭыс.